Rèng molja ma' tanpa kampong. Mas Farid nèko mènè nèko mènè. Bulâ kerrong lè' karo bâ'na sè ghântheng, karo bâ'na. Pa' Bu Ari lè' jhughân, Bu Ari wa' andi' pèsan. Pa' Asem jhughân Bu Asem lè', anèko pon padâ ngambâ'i tamoy. Rowa pèsan Sulaimi, rowa pèsan lè' sè dâri Probolinggo, sè raddhin Pa' Wir jhughân Bu Toya. Jhughân wa' Pa' Ifa, Ibu Ifa. Anèko pon along-polong sè molja. Pa' Dika lè' jhughân Bu Dika, sanonto pon along-polong. Pa' Bu Ari lè' jhughân Bu Ari lè' samanto aserro bhunga. Na' Sam'ari jhughân ana' Osmiya, Bu Ari jhughân na' Romla. Sanontona bân bulâ èpasennengnga sè raddhin. Wa' mantan pakamong, tantona Pa' Farid sè mènta'aghi lèng 10, Pa' Sainur, Bu Sainur. Rowa Pa' Tahir, Bu Tahir padâ alongghu. Ka' Yanto, Pa' Sainur, Bu Sainur calon karja. Dâri Seccangan Timur tantona padâ alongghu. Pa' Dewan Junaidi. Sakalangkong Pak Sainur, Bu Sainur, malongkona. Sabungan tadâ' padâ. Sadhâjâ tamoypon padâ dâteng nantona. Dâri Estona, Estona. Kèrèm salam, Lè', rowa bâdâ Bu Sainur. Sanontopon padâ long-polong Sulaimi, Meddhâ bân Bulâ, Lè', kèjhungana, jhâuna dâri Cangcang Tèmor. Sanonto Meddhâ Pasondhâng sè raddhin. Oca'na, Lè', nèko' calon karja, Bu Sainur calon karja. Sèccangan Tèmor Meddhâ Pasondhâng. Tantona, Lè', 2024, Sulaimi bân Bulâ mandhâr padâ bârâs sè raddhin. Ter dâ' padâ, Lè', bân karjana Pak Bu Eri. Jhughân Bu Eri sè molja, karjana panjhennengngan tanto salamet, tanto salamet. Mon panèka anglèng sapolo, kasokana mantan Pa' Kampong Farid. Terhadap tiyang sampornana Pa' Farid. Akèrèman. Pangèstona jhâ' paobâ-obâ, Pa' Kampong. Sè seppo ma' Bu' Toriman. Bu' Toriman. Dâlem ètèlè' kaulâ bhâreng sè ghândhâng. Dâ' ènto maddhâ dâ' ènto Pa' Pari, maddhâ dâ' ènto sakampong. Coma tadâ' dikarong-karonganna. Coma tadâ' dikarong-karonganna, Pa' Kampong Pari. Kong-langkong dâ' Pa' Buhari jhughân Bu' Buhari. Uwa' bhisan dâri Probolinggo, Pa' Uwir jhughân Bu' Toya, Pa' Ipan. Uwa' Ibu Ipan padâ pasèn Sularèni. Pa' Romlan, Romlan, Pa' Asem jhughân Bu' Asem, Pa' Buhari. Lamon karako èghuring, mon kopi wa' ètoto neng ripa. Mon malarat tantona ta' èjhâlling, mon soghi wa' èako soghi. Lamon soghi tarètan wa' èako neng ripa. Cocok. Ghânèka sè atos bhulâ-sulâ. Iyâ, Kang. Oh, neng Pak Ipan jhughân Bu Ipan. Pak Wir jhughân Bu Toya wa' bhisanna. Pak Romla jhughân Bu Romla. Sè dhâri Maron wa' bhisan jhughân. Sè seppo Bu Torima jhughân Bu Erni wa' Bu Ju'ani wa' Bu Miskia. Salam kerrong dhâri kaulâ sè Duma' terro bulâ lem-polong Pak Kampong. Aterrekong lambâ' mola, lambâ' mola Kampong Pari. Niyat tama' Pak Buhari, panjhennengngan nèka pon teka. Madhateng putra famili nèka sè bânjir, nèka sè bânjir, Bu Buhari. Asal Sule. Ma' alerek sè raddhin, dhika ma' alerek sè laènna. Nèko mulè bâdâ dinto, Pak Kampong Barit. Dâ' ento madâ, dâ' ento madâ, dâ' ento sè ghântheng. Kèrèm salam dâ' Pak Ningsih, napa polè dhungan Bu Ningsih. Ma' lebur ngersèn buri. Tara dhâddhiyâ sampornana, Pak Ningsih. Mèka salam. Bânoè Sulaini. Ta' ambuna dhika saèngèton kaburuna bulâ atemmowa sè raddhin. Ta' ambuna dhika saèngèton Anggraini, Kampong Parit, kaburuna bulâ atemmowa. Dâlem atè lè', bulâ karem sè ghântheng. Bulâ karem, karem. Duma.